Charagire Isato chiabono bo tukoli Jumapili chitariki sanone mu mwancho murigelia mutinyi oikomi okolegana senchira yobo kiratanyara ko bato sanga mona hari twanyale ko bato okolegana kurwa semesa ya ito ya Amayia ngorana ndase kakitege tambe nyara ko binkomanya nyale ko bagwatika. Neli tukomanchomo ligeria magega yo moswada go ikiwase bunge enene yo komurusia abisyo mokonyi bo mora ibwense rigadi gashagwa nigo litkolera nyara ko bagweso kebene nago kwana amona aba menyera bigo aba bwatani wetera sinyomba choboraria asanyara ko baga go saba okwaveran onde bwense nyare ko baga komomo charingira nga ayana boko ya bwatia whether mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, whether YouTube Ndizi TV News na website ya www.ndizitv.net. Nsemo ya kabere studio Sara Momanyi nigagere tukoba kwenekea chibi cha mwenegogi ichago chera senchira yobo ikirania negoro kwa Josephat Amisi na kwa lega tunyara kwa bato kusanga muna senchira yobo ikiranu toko ya chaka kurase county ya Kisii nigobono ebi korwa byobo ebi hokobuna abigo ogo salia ebinto biechi kanisa bogene tukobo kwenekwa ase chisemo Amayia rogongorwa gusingana henere ko bage kuirera na koreta neno boba obonene gore chinchira chikarishira nyara ko bachikoroberia na gotenera ebinto bya bobo ikiranu kyabongo iganigo abantu batabanyiri ane tukoba wikirana ase kanisa ya moserete girase ebunge ya bonchari na koibachi chuma hechyo chenyarete ko bachikogura mono buterebwe kanisa iyo ase omoroberio bubwagachi anena konekya onekanisa iya nyare ko bage kogorora nengana haba bwatani be kanisa yibagene to bakomirungania nabo igo kogechwa kigima se boigo banyare ko bakogikeria na koboria bonse abagendrete konekya ebikorwa ebyo banyare ko babagwankama ebibebya bo nabo igo swasomoroberio gotoleka uragotomanya muri kito evalinasa nigo ebikorwa byobo ibi bigenderete koinekiwa sikanisa au imeyorogongorwa Gusii ingane genderete koreto bwoba igore chinchero burendi bwebinto burachie koinekiwa igekora kya bwango igani gabantu batamanyikane tiba ibete chuma cyobwagachi ase kanisa yegi Adventista ya mosereta bonchari obutkobo gokera igoro ekaratu abiko buruso twa chake chumeli yanse tokabeka chichuma chichipila togo ikachumatatu mambia tokanywa abantu bachiri na bararusire chinde tokarige chichuma chinde tokabeka tokagenderera buna twaikire omusingiga igorekero nare naimugete kogenda negelelese ni Ndizi TV ngwakerwe siminga chichuma chiaro chiatogoirwe naende kene kerongo chana nywete njitogoire naaba n'abantu saitani abekire rinde baita abantu omoyo nga nyombete kwagachwa bono nekere Isato tukuboka buya kwariganie Pasaka tugoikaga iga tokonyora ebinto bietu nande babunire chichuma bono twabete n'omwichano mpaka tukarangeri pastor we district Polycarp Ratemo abachite tugakora ogosaba Nyasaye akora ogwanja kwae bune ararorera anyarekane ntuntu bwati kende step ende turateki Nyasaye tukubasabira abakune na barabu batigo bosalia kurengana n'ababwatani be kanisa yo nigo batebire yo n'entunda ya kabere magega ya barabu gochaka obwagachi asaba ibya bakubutora egatie chuma ekyo batenenetie asekirenga kyobwagachi mbale batariko gwakira emirimo yo monene kere gokoreka bagokora emirimo etari komubaka monene nabo bacha bakayiba chichuma chito first round naende kitukoria igoro chuma bogokire sabato naende mbachite bakabuna chichuma chipira igorende nabo twari gosaba monene atokonya abatwa arangiri barabake tweru ase emirimo eye kanisa ya mosereta nabo twachagite members torabake twagendereire tweire omoyo tukunya kuruta ekiganja gekegeke twaretera materials twabekanse erigere twachakire bono omosingi buya tokonye tokoramagacha tumwagachire gesa naiga seng'enja abande bataroche ng'ambobe bachakire goeta kando bakabuna ritang'ani murogora eria kabere mababunire ebinto ebigansa bono togosaba iga Nyasaye ere bweko omonene naganetie enyumba ya ebe
na tegutangika naende guchiona omoki batoeire tokore egasi n'omokia Chingaki echiechio nigo bagikeirie bari bagenderete n'oboibi obwo ase batebire nigo bagenderete kwerina erio gosangereria chibesa chiobwagachi. Bono tokobori ng'e tokorosi naende togotagorerwa naende tokoirana maega rende oroche togwetigana twaretaga toteng'aki tiga tokorere Nyasaye egasi yaye twanyore togokora busa mbaro ororo baganyete barabuntu tobakorere baro baire bachi gotumeka lakini ndende ntuntu tori kobasabera mabe tiga Nyasaye abakonye nyoro chere ng'ani ntuntu tokonya komokora ntuntu tiga tokasane komokora lakini Nyasaye nabwate ekeboko kiayera gocha komwaka na kobwa mono ntuntu tori koirana magega buna amasereta manene otokoreire amanene bono otorigerere tibosi abako na gokora aya omanene nero ramanya ng'asi kiako aranyare koboko bakorera Nonya nabo nigo boigo bababoririe bari babwate okogania okuya wesokia erio kobabwatisia erio kogendereria obwagachi bw'ekanisa eyo. Naende togosaba abasani baito na bari bonse baratorera igianda batokonye erinde tobwaterane togache enyomba eye na gwetera esere abanto abange banyore gotoreka nyomba y'ogosasima igerese abanto bonse bakwigera amang'ana y'omonene erinde beareganie gochiasa ogotoreka okonene Nyasaye atoroseirie. Ngo reporter ya Ndizi TV erieteriane Evelyn Osero. Ibono maliki oito Evelyn Osero nigo bono abarai abagenda tokoba gwe sokiana ko bwatuka ebirengererio byabo nganene gochiase ingana erengete komurusia bisi omokonyo mara gwenseriga digashagwa kubatukana no muswada w'inyara kobogigwe ase bunge enene uyo bwango iga no mosene tabe county ya Nyamira kongo mogeni yene kobaga gwesokia na komwegerera agashagwa satebire ngati yabarai habubo bagenda ko bakonekia bakorera imirimo yabo nabo igo nigatebire ngatabwati mamocho ande onsi kubwatikana no kogendera gukora imirimo yenyere ko bakwego muno murayigwense William Ruto nigo boigo atebire arachikoba gwaka ekura yoko mwegerera chinga kibono muswado yo arachikoba wikiwa asebunge senate bono kinda anenjera bangora abakori public participation egento kiriko gweta korwe national assembly na bagwa karitangani bono bagukora kemanya goche senate inukoro Nyamira ekura mbwate neye ekura ine yawo manyete ekura ne yawo ongwaka buno umunyamire kureye ngakimoroja manganaye wande wote ngakimoroja mimi najua napiganga kura kulingana na vile wananchi wamesema. Kwa hivyo umesikia nikiuliza wanasema wae. Kwa hivyo mimi wakati nitakuja kuulizwa speaker na nawaomba wananchi mkae kwa TV muone. Mimi nasikiza vile mnasema. Mimi siwezi kupiga kura. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza wananchi mnataka namna gani. Na mimi masikio yangu nimeweka kwa wananchi. Si nimewasikia vizuri? Murarake basono mwana itokoro Nyamira. Na ndio nabwate akiyokorwanira wananchi. Osebona? Ekera kubolinga chiba sanko ibuchire mbobe. Ebina bitotagete. Igege ndogiye gotoratebye serikali tigabatige abananchi batuare freedom bose obosibole bwogo koso serikali onye mwato ibeire onye mata gotoure geti kiendege tigamurara ke basakoraki akuwane gosebona ogo itamurara ke baso muri gukiri bana inchi yabo gosebona ekero kuna murara ke baso wakunira abana inchi bitinambire byasoire se county ye omugaba nata tekoreta chise gicho kurwania abafanyikazi be county abana barikire county ali 1300 abandi bagoseri kurwe birogo umugaba nori yabasani bayobeka odi moti abande otebe ngangori yora abasani bayobeko yente kinkeribe nande bengita yo umugaba onye tomanyeti nabora abenga nabana baliyogo cyanda ngo barerie basaye korera ekara bari gasi lakini onyorenga nayo kwebeke umotego monene sana abari mu baito bare ECD umwari mu ECD nara simbara Togoska motwe nigo abarandiana abateneri bechi kaisa kurasaro gongorwa guchi abanyarakoba bako warigania omoroberio omonene kigimanyarakoba kolekana somo chibo gembo asekerenga gyoko enanwa amagerio nabuigo chinchira abarachikoba bako beka oboteneri obuya noburayo buya bwechi kanisa chabo bako kwana nigo abarandia buboigo banyarekoba bako gikeria
omugavana usomo seneta bwe county ya Tana River Danson Mugatana ase okobeka bosio omoswada urachikoba konekiabu na moncherelio anyare koba kolekana asobotene bwechi kanisa hagati ya bokonekebu na ekanisa bwiganyare koba gekorwa ebango engana yagerire tumiranirega neriyo gukana Richards Piri yekolekanire mamincha ye kanisa. Amen. Omosima moito no koragwito igotware gukwana gochia ase serikali enene ase president yeito oitwanchete na indo itwachorete oyocheta ase chikanisa agasora chikanisa chikamwakire kura igotware komosabanga epiri ye igere mamincha no morobirio nyasae inga chikanisa chibekerwa machiko yokorwa taxi igotware komosabaiga president yitamo ne serikali yaye intune kanisa ngima korwe ne yagucha na Kenya ngima tuangire nge piriye nebwate sumo eko ase chikanisa ego chigosaria omorobiri nyasaye munabana karoto konyora ringana kirasenga omo wakili gose lawyer gose monto bwate ate nero wena takobekwa asobotenelwe kanisa mbarenga baroro barase kanisa mabara abanyale kobekwaro Yona monta itogo tebanga okoba soborandi gosa sobokoreriobo oyo okonokorangeribwa na asengenjo nyasaye nero torangeri tomokorere nyasaye asa mali konsitu abere togosoma kurwa Genesis kubaka komanuka ntua samangana ya Kristo gose kanisa yege Kristo na botomanyetenga ogano monto ndwensi okoba asemere moyo bunyasaye gosoborandia goikabe orangeirie tebuna ende ngabarandi gose na abande bakane taxi eyo meta garoko yerigereria ase kanisa ime na bokonyona besanji kole iyo bono monto tabwati ene rogo tebiakane igonare gosabanga ekero kendi yonsi getakire onye serikali etagete gokora kendi yonsi ritangani erangeria abarandia erangeria abakoreri na Torigeria nyari kobaga korekana isko yorogongo rua Gusii nigo omora ibwense Daktari William Ruto nyari kobaga koenekeria nga echi kanisa njibwate obo sibole bwa okogendra go sasima okwana litikolia lero magiga yogwikirana somoro belio bwa masabo nyari kobago korekana ase kanisa ya AIC Melemani me county ya Nairobi Ruto nigo anyalire kobaga go tugutera arechi tangutangu hecho chigenda takaba chikonekwa asechi kanisa buna nigo bone serikali ra chikobage ko orusia egatija obo sibole bwa ogo sasima kolengana Ruto nigatebire lichikoli ya Kenya nigo linyare takaba likoena na anena libagalire na guchia se obo terebe chikanisa igoro yechinjera abaranyare kobaba ko gendereria obo sasima kwabo nigo atugutere arombo swada oyo nyaleko gukigwa se bunge yese netina gotaba ni gobono abarai na batele chikanisa obwateli bagali nene lyoko bwatani bwa mono muswada oyo elikwanekia abanyara ko bako bwatoka ebirengerero byabo igore chinchira ao barachiko bako gania omoswada oyo onyara ko bwikani. I want to tell the church that as government we respect our constitution. The preamble of the Constitution of Kenya says God of all creation. That is the beginning of the Constitution of Kenya, meaning that we surrender to God. And that is why Kenya shall continue to be a God-fearing nation. And we will defend the freedom of worship in our republic. We will make sure that we don't compromise and there will be no limitations or compromise on the freedom of worship in Kenya. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever on the freedom of worship
in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want. Nero mokonyi bumora ibwense rigadi gashagwa sentunda entangani kegima magega yomo swada boko morusia bisigo ikiwase bunge enene ntiganyare ko bagagwe sokya ase anyara ko bagukira naso moyega bo masabo nyara ko bakoleka nase nyumba yobo menyo bwaye imeye county ya Nairobi ensemo ya Karen gukwana kurwa ase omoyega oyo nigo gashagwa huyoroka no tabwate omogo kanyara ko bagago saba okwabera Ochiase abarayi bande bonsi anyare ko baga komo cheran ere amone e amatego senga yaye asobenge nikanyara ko baga komo saba amabera omorayi bwense William Ruto asanyare ko baga komo mochera nabo igo aba achumbe abokero kenda nyare ko baga kwenda mamincha no kubanikwa. In our work, this work we came 2 years ago. It's challenging work, and in our zeal to work, in our commitment to work, probably in one way or another we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse in our duties for the boy child and our program has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. To the people of Kenya, in our service across the country, as we serve you, if there is anything we have done or said that you found unpalatable, that you found unacceptable, please find it in your heart to forgive me. Togoska motweni gobone gati yabarayi bechi kanisa banyarakoba gwesokera koboria serikali ne bunge enene nyarakoba gotugutera ro muswada bukumurusia abisi omokonyi bumurayi bwenserigadi gashagwa nabo komolekera Chinsa ahu ne serikali nabo igo abarayi baranyarakoba gwikirania chira kyamagendero ukwana litko lero nigo omoaki bishop bwe kanisa ya ege anglikana ole sapiti boigo analeko baga komochia ababunge nagoteba ni goba bwena takoba bago tuguterare omuswada uyo kolengana na ligate biraba Kenya ni go balena eganga enene yogo ikirani gwachira cyamagendro icyo serikali karanyara ko bagego ikirania nabo igo koboria baraya batiga gosalia Chinsa ase ogokwanera emeswada hetachi ko bage ko bakonya bakenya. Ya impeachment iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana, kwa sababu tunaona inaanza kushika kazi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika nchi hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Tunakumbuka kipindi hiyo ingine wakati rais aliyokuweko ambaye ameritaya sasa, wakawa na shida na naibu wake ambaye ni rais wetu wa sasa,
inji ilikosa pakubwa kwa sababu uongozi inapolumbana hatuna mwelekeo mwema. Sasa tunaona hapa imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment yaachwe. Wetania amatiko atano bono magega ya ogosiolwa bene kwa omoroberio bobwenia osha kurwa ase ulionyaleta kwa gutumeka se miaka ya womaga NHIF bono nigo abo bisakurwa ase kiombe kya shaba nyere kwa gweso kina kubwatuka oroboti ruobene igoro yechinchera omoroberio yonyale kwa gokoene kyo kwa mone chinyomba cyo bararia nigo bagokeire omubaro omonene w'abakenyo yogende tokoba gwesokia nabo igokwerikia gwikira boniganigo banyare ko bakwereke nga abakenya gwetania chimilioni 10 na ibere nabanyare ko bakwerikia se omoroberio yo nabo igonigo banyare ko bago basegeta abali batanya ko bakwerikia banyare ko bagwesokia ndi banyare ko bakwerikia se batebiro buyo bonge igobara ko baboko batokwa amono omoroberio oyibokwene no bobwe. The government of Kenya endeavors to provide the highest attainable standard of care to all Kenyans without incurring catastrophic expenditure. As such, we are on day 6 of the rollout to social health insurance. First and foremost, I would like to thank all Kenyans who have engaged and supported in the process of transition. We also wish to thank the many Kenyans who have given invaluable feedback on the challenges they have experienced during this transition. We assure you that we are working round the clock to ensure all challenges have been and continue to be addressed. We wish to update as follows. Number 1, registration. We have, as of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. This number includes verified members who were under the defunct NHIF and who have been transitioned to the Social Health Authority as per Legal Notice number 147 of 2024. Registration does not have a stop end. It's a continuous process and is ongoing through the USSD *147# or web-based portals on www.sha.go.ke or www.afyayangu.go.ke. We have also Toskamutebu na enchira ya moyo gotinya obwamatebwa obokoreri gati yense ya Kenya bigenseri ya Qatar nigo waziri oleba na bigo social protection Alfred Mutua nyari kobaga kora ebikaro amona abateneri gati yabo abambassador kurwase ense ya Qatar eliyokubeka okobwatana kwa obokoreri asekerenga gyogotinya obwamatebwa chinse chibere okwana nigo mutu banyareko bagako gokero bwamato bibanyareko bokorekana gati ya Kenya n'ensi ya Qatar asimbe Kenyareko begweta abakulia chiranga na chikobaga koena na okobwaterana kwa bene abigo ogosire lyo kwene kiabu na chinse chibere Kenyareko bachigosira na asekerenga gyogo kinia uchumi gati yabo aba Kenya banyareko bakora imense ya Kenya gukirense ya Qatar eri banyareko babakonyolere mere. We're very pleased to announce that as a result of our discussion, we are going to open up that sector and the quota for Kenyans. We have 67,000 Kenyans in Qatar, and we have requested that with time we increase. We've thrown in a figure of about 200, 250, 300,000 opportunities for Kenyans, skilled Kenyans, to go and work in Qatar. We are very pleased that the state of Qatar, as His Excellency mentioned, there are in the past we are focused about for the labor sectors in Qatar for the infrastructure and construction. But as per the NDS3, the National Development Strategic for the Qatar, we will focus for the another sectors like ICT, the communication and media, oil and gas,
and for the healthcare sectors and the education sectors and the transportation and the hospitality. For that, I think there are a lot of sectors we can work together to increase the number of the Kenyan community in this in this field. And in the another side, and as per our discussion today, we will focus for the high skills workers. For that, ngwana eyo ya ye Alfred Mutumo nchomo ligire nhere gutekire mweli obwa mangana mayasinchire bukiro chisesa to chebo nobo tuko kwakarangambia mnaso kwaneka kwanyara kwa bogo sanga amona intwe Amayia yana bigemero beli ahimege taseni Ndizi TV nsemo ya kabero nyara kwa kwaneka chibi chamiro chaguchera senchire bukiro migakoro kwa sara momanya ya nangoro kwa Josephat Amisi na kwaniriye obo tukobo tona bigo ligiriya obya bumero bili ko bwate Ndizi TV tomerane angya imeye manye Jumatatu.